Bayangkan sebuah mesin yang dapat mendefinisikan ulang cara kita memandang pengelasan. Mesin pengelasan otomatis menarik batang baja tipis dan memasangnya mengelilingi silinder batang baja tebal. Katrol yang berputar mengelas batang besi dengan akurat membentuk sangkar baja. Proses ini menggunakan pengelasan resistansi, di mana benda kerja ditekan kuat antara dua motor. Arus listrik mengalir melalui titik kontak, menghasilkan panas resistansi yang cukup untuk melelehkan logam. Katrol menekan batang baja tipis ke batang tebal, menghasilkan pengelasan saat pelelehan terjadi. Proses ini efisien, tidak memerlukan tenaga kerja tambahan, bahan pengisi, dan tidak menimbulkan polusi.